Poreng avarsai longji pu kopine kokdong tokling paklang thek nangji. Thang alam paklangkle pin pen, thang alam chak avi pen, la anghu pen ningje chot abangke ilitum lake kroi un-e. Lasi pini dak netum chesonglo. Athe ke kedamtang arni ta photanglo, Bokajan Cement Factory lapen dak Langpi Hydro Project along me akejoi piji puta kecheng ningje. Pini ilitum arjudam nang laso Langpi alangroi tengpet pen bang ko-an don ko-an atum si dak me akejoi pen kachethordun longlo, bang ko-an lo ave. Lapen voreng avarsai longji pu alam chak ke ilitum kadokave ta theklong hurlo, chu kedamtang security guard keklem suri nerkep sirkep abainong kelongji aphan anta ilitum chesong nanglang. Security guard aphan ta itum chesong nanglang pulotangte lapen athak memuchot avoreng ke itum long alang ma? Putha to don marli itum longlelo lake. Lasi lapuson alangli anghu pen lamchak pichot abangke ilitum deng un-e. Kedamtang CEM ke lam chobai kaningje itum theklong phronglo, laso PGR VGR alongle along ta irui angbong tharleji pu alangli ningje peme, pini laso PGR VGR eviction chunlo ma? Ningkan isi ta patlo. Ningkan isi apatlo. Lasi non ke la anghu pen ningje chot abangke CEM ke lake lam ke chobai piklo lake. Lake thekdaklo. Lasi alangli ke la bi-ok lo pu army nangpaklang seta kroi no lang lake. Mo chomat dak det tik abangke lake bi-ok kalima kalang matum pu thelang army le army aphu nangpaklang et seta. Lasi non abangke alangli dak company aphuthak rat pen kachingki patep-i klardak kadokave ta kroi melo pu ansi deng nangji. Laso aphrang ke jongsi dengdet pulotangte rat kachesong abang lake dambompo chesongbompo, ansose sodak pen lake chesong alang lake. Lapen interaction along CEM kipu ke CEM dotik ke badu ta nangkhamkhe un-e pusi labangso solar project punoi, Sainik School punoi pu alangli interaction program along kaningje laso aphuthak lake anti people. Lake dictator pu abang areng kelong lam pen kipu. Dictator pulotangte rat aphan kakhinde, kahijim, aman kipipe, rat aphan karkan amonit pusi Karbi alam pen joike pen chethan nangkokpo. Rat alam ke lake arjujelo. Pini ok chori pulote jokta choche nangpo. Oh, pini ke kadokave ta dali han cho-en nangji pute chodun thai nangpo. Alangli ningje ateng. Lason helo, lason aphansi dictator pulo. Lasi non ta jokta nangkhamkhe un-e pu ke alangli ke lari ke ningjeje det nangji. Chingvai pun chingvai nang. Lapen alam abang itum peklar nang pusi ningje nangji pulo he, jongsi rat aphan kachinghon thek abang pulotangte. Lasi pini dak netum kachesong ke thangbak pen kachesong ma ho. Karbi Anglong abangke pivir det nang pu tong kachesong ma. Kali. Pini dak itum kachesong ke company arideng ke hang ilitum aphan thirklong alamthe avepin ke itum ke longle pin nangji pusi ningje ke. Lapen Sainik School aphuthak. School aphan khamkhe pu. School aphan kekhamkhe kali, labangke rat tardak nangji. Pini Sainik School aphan kekhamkhe kali, pini kekhamkhe abangke Sainik School along keduk osomar aphan adim aklong ave pu apot. Non ephong ningje thupo, Sainik School along keduk kelak osomar aphan adim ave. Pi apotlo pulotangte haladak ke osomar atum a-fees pinei ningkan isi pensi lakh isi bak lengrok. Pulote keduk kelak atum koson an a-fees pipo ke? Lapen longle ta chiri suri isi abat alongle nangji dak ke. Lapen dothulang, laso Sainik School along Karbi Anglong asomar aphan seat ko-an dak keraitang doji, keraitang. Alongle abang itum pidetpo, Sainik School nangpikokpo. Nang acharli abangke Karbi Anglong pen nangtan, Assam pen nangtan pulotangte ilitum dak longle kipi kopine ale dolang ma? Laso alamthe abang le CEM klardak pen pachinitha. Laso apotsi pini itum Sainik School abangke keduk kelak aphan adim ave pu apotsi itum ke kachesong ke, ason kaprek alam kali. Lahelo. Lapen isi alamthe, Bithung constituency along Karbi rongsopi 6 kilometer along don 15 arat atum aphan alongle phelang alam arjuje pin pen mathauri tengdet pu laso aphuthak alam nangli klardak pen pachini ma? Dictator sai selo. Lapen la CEM Tuliram Ronghang akehai aphan karchak pi abang jasemet la Silabor Bey di. Silabor Bey. Oh, Silabor Bey akehai mata dictator lo. Kachesong atum aphan kopilo kether abangke, hala China along pine Tiananmen Square pu. Kachesong atum aphan sorkar pen pekoi lamlam det pichi et. Halaso alam si nangther dak ho. Karbi Anglong arat aphan kipudam kangtung abangke nangtum chesongri, doklip. Kopima CEM kaningje nangtum ta kroi-et non pu. Kalite netum nangpachi-i pusi ningje kangtung abinong ke. Ahok lo. Lasi Hala bang kipu arong thordak te athe thordak pu. CEM amethang si thordak pulote lake athe thordak pu lake. Ha lason kether kehap kehap Bithung along pen lo nangkecheng. Hadak kether kehap office, APHLC office me kekai, chair kapeheno, monit kakidnap kehap Bithung pen lo. CEM ahomosti lo, Tuliram Ronghang kehai ahomosti lo. Hadak pensi nangcheng. Ke non ta kahadak rat atum alongle thang arjuje pinsi bang piphuk dam ret lo, peheno-et lo. Arjutha ahem budo ke. Nangli ke CEM ke rat aphan kalana nangji abang lo ke. Nangli arjudamnon, pekroidamnon. Haladak rat aphan kopine alam pen nangli pekroidamnon. Nanglitum akesung aphan, laso alongle kiphuk pen nangtum aphan akesung do putangte, nelitum nangtum akesung nangpejokpo pu thandamnon, pekroidamnon. Pi apot pekroi krepin pen lason alanglitum thang arjuje pin pen piphuk dam ret ke, longle pakon dam ret ke. Lason ke dictator a-ot pusi itum chini nangpo. Lake angthin kethe lapen rat aphan karkan amonit pusi itum chini nangpo lake. Lahai lo itum ahin pen pu-ik. Te nangli ahin, nangli jongjong pen haladak ketheklong ateng ke lang kethe ahut lang nang inglum-et tong ketheklong ma ba nang inglumle si ketheklong halaso alongle? Lang kanglum ke dopo. Non abang ke lang inglum ma inglumle ma, laso mathari bi nang ma bi nangne ma, halaso alam ke neli pu ke rat pen chingvai nangji pu abang te. Rat aphan chingvai lote ahok alam thanlo pute bang ta kroi un tahai pu ke ante. Non ke chingvaivepin, neli hem alongle vang sita jokta an cho lake joi nangjun melo. Ta arjujepin pen ha hem dun chok ma dang sangkok pute neli ta sapso dun dak pu. Nangli hem vanglang, ejo sang longji ma pu nang arjulote neli ta alohi pu pen hokpo. Alohi ateng si dak an pipo lang pipo. Ta arjujepin pensi arlo nanglu chok.